ke solo 31 December lo, lasi nelitum ladak kadokave pining aningkan abang ke e-ok epran lapen ason ason kachoklem kachodam amuthak jat sungse pinpen pu system ateng lo yo. Laso ajoine pini nelitum jirpo inut banghini atum pen ning cheparong pon do, lasi pini labangso last December bidai lapen la ningkan kimi aphan hedi, ephrang la ningkan kimi 2022 aningkan kemesenji aphan sitame nelitum isi cake sitame nelitum kangthan ponji do. Lasi nangtum pinung ve nelitum ko-ansi ning karong ma ning karong re ma, lapen nangtum kadokave sitame nanglang tha, lapen la nelitum neli channel jongsi akimi lang pote subscribe tha lapen like lapen connect si kechokche ma labangso abang ke nangtum comment sam pidun thapsi nangtum aphan chinilo. Lasi muslim lasi non abang next abang ilitum cake kangthan lapen bom hai sitame itum pangbop do. Si bom pangbop lapen ok kecho, an kecho, lapen Find the real, find the real me. So let's go, seize the feeling. 'Cause you know, it's time for the meaning. Now we show, we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 Ke non abang ke cake kangthanpo, lasi la cake kangthan abang le nanglang non jo, kadokave sitame ready laplo jo. Pu abang ke cake kangthanji aphan bom pini ne kaibomlo. Lasi jo. Non abang ke apor ta 12 o'clock nanglepo, lasi New Year a cake ta kangthanlo lapen. Bang de ya. Ya bang de. Enjoy, enjoy. Yes, light tu ai na. Lapu papu da van pine, papu da van, jor ire lo, langtro ji jor lo. Dom ga kala. Dancing. এনেকুৱাও কৰিব লাগে না। Dancing. Awa, awa. Happy birthday. Pasare maina simsime pani pariरहेकै छ नि। Oh, non abang ke light damji le yo. Hala, oi, oi, light, light banai de, oi. Oi, ephale light torch tu mana? Oi, light tu gusi gol de. Nte. Nalo. Konalo? ক'ত? এই, ইয়াত নহয় বোলে, ইয়াত নহয় বোলে। এই, তাত নহয় অ। ঐ, সেইফালে, সেইফালে বোলে। Oi, light damji le yo. Dolang ma. Yo, puke dhon lo, puke hala dada lo. Anpar abang ke. Ya, puke hori lo. Ya. Belo. Tinggal. Anke lapu abang ke Rahul lo, anke lapu abang Gautam. Kardom lapu abang inrapjur lo. Pu abang ta, anke lapu abang ke angkur lo jo. Lasi kecho kejun pen neli ta junlap lo, anke non abang ke 12:59 lo. Kali, sorry. 11:59 PM lo. PM lo. Lasi anke non abang 12 o'clock lo pute 2022 New Year's. Laso ning karong pen non netum bom pangbo ponpo, lasi bom pangbo pon abang le nanglang ponnon lapen netum sitame video kabonai sita apor avelo. Avelo. Lasi la-an avelo video sitame kangton lo, lasi kadokave sitame nanglitum langmesen lapen ning arong lapen kosonlo pudampo, konatsi kechok ma kechokche ma la sitame nangtum comment pijonnon lapen jongsi neli channel jongsi akimi lang pute nanglitum subscribe ji aphan nanglitum aphan kadokave sitame aphan sitame choningrilo. Lasi pini video abang ke pu-an si kangton lo, kardom. Non nanglitum aphan kadokave la bom pangbo abang nanglitum aphan paklangpo, anpar abang ke netum ta kedam lo. Dei, lasi pu-an si kangton lo pini video abang ke, lasi moning aningkan kimi, 2023 aningkan abang le mo puthot itum langpon thu nang laso asin abang ke.